Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam demontaż Samsunga Galaxy Ace styl LTE. No i wydaje się, że to jest dość skomplikowane, a zobaczcie, że wcale nie jest. Tak wygląda tutaj z tyłu nasz Samsung stylowy Galaxy. Ściągamy sobie tylną klapkę, wyciągamy baterię. Bateria w tym przypadku tak się nazywa, to Wam pokazuje dokładne informacje tej baterii. I teraz przechodzimy do najważniejszego, czyli do odkręcenia śrubeczek. I zobaczcie, tu jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aż 11 śrubek jest. Odkręcamy to tutaj torksem tutaj krzyżakowym PH30. I jedziemy sobie. Widzę, że telefon jest bardzo zbliżony do telefonu na przykład Samsunga Galaxy S3 czy również Samsunga Galaxy S4 i chyba nawet 5. Są to bardzo podobne telefony. Jeśli chodzi o sam demontaż, naprawdę dość proste w demontażu. Tu widzę, śrubki są strasznie już zużyte. Tyle już tutaj jest tych śrubeczek, że naprawdę ręka może zaboleć w pewnym momencie. No i dobra, teraz spróbujemy sobie je wszystkie. O! Ani jedna nam nie doszła, widzicie? Fal start. Prawda? Dość ciężko je tutaj stąd zabrać. No i dobra, wszystkie widzicie, już sobie wyciągnęliśmy. Tutaj dłużej mi zeszło wyciąganie tych śrubek, aniżeli odkręcanie. Teraz podważymy sobie cały tutaj tylny korp. Nie, widzicie, tutaj to się podważa z tej strony, od strony wyświetlacza. Ciach. Ciach. I tu widzimy, w środku jest głośniczek główny. Możemy go oczywiście w łatwy sposób podważyć. Również tasiemkę. Tu nie ma filozofii. I widzimy również płytę główną. Płyta główna tutaj raczej nie jest z niczym połączona. W sensie, jeśli chodzi o jakieś dodatkowe jeszcze śrubeczki. Tak, i płyta główna tutaj powinna nam już... Aha, tu jeszcze widzimy ciach. I wyciągamy wszystko, to znaczy płytę. Próbujemy sobie wyciągnąć. Jest. Udało się. Ale tam z tyłu jeszcze coś nam blokuje, widzicie? Jest. Tam jest bodajże dodatkowa, widzę jeszcze tasiemka do drugiej płytki, jak widzicie. I tak wygląda płyta w tym Samsungu w całej okazałości. Naprawdę dość duża. Dość wielkiego rozmiaru. Tu sobie jeszcze podważamy nasz aparacik. Jeszcze możemy tutaj oczywiście sobie wymontować tą płytkę. Tylko widzicie, że ta płytka tu jest połączona z tasiemką, więc czymś tu pachnie. Nie wiem, czy to będzie kolorowo tutaj wymienić sobie samą płytkę. Zobaczymy. Ale tutaj mamy jeszcze więcej możliwości do demontażu, widzę. Tak, tu jest wszystko
przyklejone. O, widzę, że tu jeszcze kawałeczek został. Tu i tak wszystko jest uszkodzone, więc tak naprawdę tak się tylko bawię, tu pokazuję wam. Ale widzicie, jest taka możliwość w ogóle tutaj rozłączenia. Zobaczcie. Rozłączenia tutaj metalowej blaszki z wyświetlaczem jeszcze jest taka możliwość. Tego się nie spodziewałem. Bardzo fajnie jest to jednak tutaj pomyślane. Tutaj widzę zaczep jest taki dość specyficzny. O, jest, dobra. Ciach. No jak widzicie, zrobiłem to wszystko tak totalnie amatorsko, sami widzicie, ale jeśli w ogóle byście mieli tutaj taką możliwość i chęć do tego, by rozłączyć te dwa elementy, to tutaj radziłbym jakimś plastikowym narzędziem i delikatnie sobie podgrzewając. Najlepiej to zrobić. I zobaczcie, że jeśli chodzi o tutaj, jeśli chodzi o sam port ładowania w tym telefonie jest dosyć łatwo, o właśnie, wymienny, widzicie, ale wraz tutaj z touchpadem, z klawiszem, jak się go nazywa, Home bodajże, tak. O właśnie, zobaczcie. Także jest taka możliwość. I właśnie to zrobiłem. Tu mamy mikrofonik, port, tutaj mikro USB i to jest cała właśnie ta płytka. Tylko w tym przypadku, jak widzicie, trzeba naprawdę bardzo uważać na sam wyświetlacz oraz dotyk przy takim demontażu takiego telefoniku. Tu mi się jeszcze odkleiło, ale tutaj oczywiście jeśli chodzi o wyświetlacz, tu jest raczej klejony klejem albo i nie. Spójrzcie. Spójrzcie, że chyba nie. Bo przeważnie w tych... O, zobaczcie, chyba nie, fajnie. Także niby wydaje się tak wszystko w tym telefonie zaawansowane, unowocześnione tym klejem Loka, a w rzeczywistości naprawdę jest przyjemny telefonik do demontażu. Zobaczcie, także wszystko możemy sobie oddzielić, a jedyny klej to taki tutaj naokoło w tym miejscu i w tym, no ale to jest oczywiście wystarczająco, by tutaj uszkodzić sobie taki telefonik. I to tyle filozofii, jeśli chodzi o ten Samsung Galaxy Ace z LTE. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.